Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Hnub no yog vas thib 30 lub 12 hlis ntuj 2020 nawb, lub xyoo yuav tag tiag tiag nawb, zov hmo no ib hmo ces kaj ntug ces tag lawm nawb. Kuv lam thaij kuv cov paj tshuaj rau nej saib nawb, cov no yog paj xwb os ib tsoom phooj ywg. Paj cog rau hauv vaj hauv tsev no kom hais tias nws muaj oxygen na yom. Es nyob rau hauv yus lub vaj lub tsev no yog hais tias tsis tej paj no tsis ciaj ces xyov yus puas ciaj thiab na, tab sis tej paj no ciaj ciaj zoo nkauj npaum li no na. Ces nyob rau hauv yus lub vaj lub tsev los yeej tsis muaj mob muaj nkeeg li na. Lub no yog lub TV os, nyob tim phab ntsa. Ho lub no yog kuv cov ua khaus lawv kem nawb. Kuv yuav ib pliag saum no kuv yuav hu nkauj rau nej saib nawb ib tsoom phooj ywg. Hauv no yog hauv kuv lub tsev, es kuv coj nej mus saib nim no kuv cov khoom kuv npaj noj rau hmo no nawb, saib puas ntxim qab thiab. Ntxim qab kawg li nawb. Cov no yog cov cws loj loj tas zog nawb. Ces cov no yog cov qos yaj ywm thiab txiv ntseej. Lub no yog txiv puv luj na. Tam no kua txob. Ces cov no ib pliag peb cov neeg yuav zaum li no na, peb tsis muaj coob, peb plaub leeg xwb. Me tub me nyuam mus ua nrog me tub me nyuam tej phooj tej ywg tag lawm thiab. Cov no yog ciaj kab pus na, cov no yog qwj, fwj no yog fwj cawv peb yuav haus ntxuag na. Kuv tau tev tsob paj zoo nkauj li no kuv muab thaij rau no. Es kuv lam thaij rau nej saib hauv kuv lub vaj lub tsev no, nws txawm tsis zoo nkauj los txhob xav li cas nawb ib tsoom phooj ywg. Tseem txom txom nyem thiab, tseem kho tsis tau lub vaj lub tsev zoo thiab los txhob xav li cas nawb. Peb Hmoob ces ib txwm nyob hauv vaj hauv tsev los nyob tau niag swb swb thiab nawb yom. Tab sis txhob xav li cas, peb Hmoob ces yeej nyob tau swb swb li no. Lub tsev tseem ti ti los peb lub siab lub ntsws tsis ti nawb ib tsoom phooj ywg nawb. No ces kuv thaij kuv tej niag paj ua dog ua dig no rau nej saib os ib tsoom phooj ywg. Nej nyob rau qhov twg los nej ho nrog kuv saib kuv cov nroj. Ib txhia mas hais tias yog tsob no yog tshuaj no na, tab sis rau kuv ces kuv cog ua paj xwb yom, ua paj zoo nkauj rau vaj rau tsev xwb. No kuv lub tub uas kuv ev kuv tej khoom ua si nyob rau kuv lub tsev no xwb. Es ib chim cov phooj ywg lawv ho tuaj txog no, mas ho rov qab thaij thaij rau nej saib na. Tuaj txog lawm lauj. Ob niag tab tom tuaj txog ntua no na. Mus rau qhov twg lawm yuav mus ua ntev tag npaum li no. Ces peb mus nrog cov tub cov nyab koom tas. Wb ces tub nyab lawm xyov lawv ua twg li. Tub nyab lawv pais lawv lawm, lawv pais koom lawv tas ces wb nyob wb ob niag laus mas ntsuag no kawg thiab. Ces thaij li no xwb peb mam sib ntsib dua cov phooj ywg.